tua khat kong dot nop. Na laibu gual le i lai tawh kisai a mate. Zomi a pen O double R nong bawl pen, u zong, ei Zomi a tamzaw in pen lamdang sa le. Kizang ngei lo, kizang, kizang ngei lo. Ya, mau. Thei nuam ci ni mate. Tua pen nang koi dan a, a aw koi dan a la ci khat mate. Tua pen nong tel gen le nong hilh thei diam ci hi. Hi peuhmah nong dam ei, tua pen ka, ya, Malaysia ZAM ah sang ah part time a sem in ah, tulai dong ah ZOO zangsak in. Amau Manglai zong na sei, na sin ei ciang a ZOO pen amau zu ci sese. Manglai a zu pen tirisan zong ni in ah. A tua bang a dan cia ahi ngeingai hi in ah. Tua tawh kisai pen ZOO, Z O double, O double ka zatna, ka zatna ci-in a kizat theihna thu bel nang gen, nang dot theih nuam peuhmah in, i mipite in zong an theih, an zaksak hen la, an theihpih le bel. Zathuai hiam, zathuai lo hiam ci bel, amau thu tek in ci-in ah, tua deih peuhmah. A bulpi in ah, hih pen i Zolai hi in ah, ABC, Zolai laimal bulpi teng hi in ah. Hihte pen ei a hi lo, mi a i kawm, mi a i zatsak hi. A neipi pen kuate hiam cih leh Mangkangte zong hi lo vai ve. Zawm ah in tuni Zolai pen Roman alphabet ci hang hi in ah. Roman alphabet i ciang Zawm ah ta zong hi lo lai in ah, amau na na picingsak ahih man bek in Latin ta ahi ve. Latin te i lai hi in ah, tua pen Zawm ah ten zong na zang in, Mangkang ten zong na zang in, Mangkang te tung pan ah en ngah in ah, en zong na zang. A hiang a lamdang mahmah ah, hih Roman alphabet i cih Latin, Latin alphabet pen, Latin te i lai i cih pen, en Latin te a la lian hi ve. Amah ba pen ei a tawh kibang lian. Kei nidangin ah RC hi ing in ah, RC phungzite in ah nidangin thu a ngette Latin pau a ngen ngiat, misa a bawlte Latin pau a ngen ngiat. Bang hiam cih leh Manglai a om nai lo. Kawl lai cih thadah, Zo lai cih thadah, Manglai zong amau omsak nai lo. Ahih ciang a laibu a om nai lo, ahih ciang a Latin lai a amau hih ngiat. Tu sung bangah ei Zolai tawh kibang leh amau thu ngen ni a cih bangte, o, ore, mu, ci se. Ore, mu, ei a man peuh mai lo ia. Mangten sim le bang a ci sim tam bel thei kang in maw. Ci dan in hih pen a thupi mahmah hi in ah, tua non dot theih khak pen lungdam mahmah hi. A bulpi ah i kheuhna bang hiam cih na, a khatna in phut ni. I Zolai pen Mangte a hi, a en sinsuk hi, ci ni na i ngah suksuak hi na. En thei kisa le aw, sin dia zong a thuk ngaihsut khol lo. A hiang i et taktak teh a thuthuk mahmah na om. Hih ABC pen, hih ciamnung pen, Roman alphabet ciangin ah ABC a bulpi hi. Hih pen nam nih in kikhen a, consonants a kici laimungte le vowels a kici aw suaksak thei nam nih in kikhen hi. Consonant pen hihte lakah i et takteh B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, S, T, V, Y, Z ahi ve. V Z, V Z, N Y, N Y zang se lo, hihte Y hel nawn lo. Tuate vowel aw suaksak hi teng pen consonant kici laimung, laimung a pangpi ding. Amau bel aw nei lo. Hih teng bek en leng pen aw om thei lo. B le C i gawm ah aw om lo. B le S i gawm ah aw om lo. Aw a suahsak thei ding pen A, E, I, O, U hi na, Mangten bang bel amau hih vowel ci ziau lel in, vowel nga a nei ahi ve. En guk nei, A W O tawh en guk nei. In a bulpi ah hih kikhial pah lian, hih lai mun pan i Zolai aw kikhia. Tua khit teh ah Zo consonant clusters kici na, K H, P H, T H, N G. Bang hiam cih leh K om ahi ve hiah, consonant lakah, laimung lakah K om. K aw, K pen ka cihte pawl om in ah, aw bek hi in ah, kha, khua, khua i cih bang pen hih a zat ding maw, K a zat ding na. K U A ci huak lel la kua, kua cihna hi. Kua. Khua ci om thei lo cia KH a om kul. Tua hi mana H pen hiah K tawh bulh, P zong H tawh bulh, T zong H tawh bulh. Tua hi teh N le G gawm in, N bek hi leh na tawh kibang in a, G tawh gawm teh nga hong suak. Ngia cih khawng, nga cih khawng. Ia, no, te hi hong kisam hi te, hi teng pen consonant clusters kici hi. Tua ciang ci ni i zatsa. Tuna aw suaksak thei vowel min, vowel pen in a, A, E, I, O, U, A, W hi na. Hi te na min nei, aw nei. Hi te na min nei, aw nei lo. Tua mana laimung kici. Hi te na vowel kici, min nei, aw nei. A aw pen khat, khat aw, aw khat hi na, kikhel cih bang thei lo. Tua hi mana, hiah i sim takte, A, a min pen A, E, I, O, U, A, W. A aw leuleu te, A, A kici. A, A, E, E, I, I, O, O, U, U, A, W, O. A aw pen a ngiam zaw, a sang zaw ci om lo mah. A kibang. Mangte na single vowel ci. Ahih kei leh short vowel ci ahi ve pen. Tui aw pen, en tun sangah a kei mahmah zong sang sia sem ngei kai ve. Sangah i simsak takte, ahi tel lo ve. Tel lo ve cia, A, A, E, E, I, I, O, O, U, U, A, W, O, ci na piang. Ahi teng i simsakte, A, E, I, O, U, O, ci ngiau khong hi ve. Amah aw tak ve. A, E, I, O, U, O, mi aw ahi ve solfa i bulh takte. Mi aw, a vek a mi aw. Koi koi ah hih laimungte khat peuhpeuh tawh kithuah ta leh ama aw pen hih a kimuh nak leh mi aw, hih bek ahih nak leh mi aw hi lian. Tua en tel lo, i un leh hih a un tawh unsak. Kei ka ci napi ang, ka a i sim un tam peuhmah le lai ve. Kei ka ci a nawl kawm a, man peuhmah, a lai, a gual a i simte, ka a sim khong hi ve. Ci bang tampi tak om ahih manin a tua pen i theih dih kisam. Tuate hiah a thupi ah final consonant ci na, laimung nungkhak kici. Laimal khat peuhpeuh pen H tawh na na tawp dih. K tawh zong tawp thei, L tawh zong tawp thei, M tawh tawp thei, N tawh tawp thei, P tawh, K tawh, T tawh, NG tawh. S tawh tawp lo ai ve, ei lai peuhmah pen. Zolai peuhmah S tawh tawp lo ai ciangah, S aw ngah vet lo ai ve. Manglai bang i sim ciang, hong kihilh ciangah, S aw ngah lo. Bang hang, ei a pen i kammalte S om lo khong ai ve. S a tawp, S tawh a tawp khat bek om lo. Hihte pen final consonant ci na, lai kammal khat peuhpeuh a nungkhak, a nung, a na nung pen ahihte om thei. Ci nan ci hi. Tua hi na, H tawh a kithuahna, H a namnak le hih H in pen tuam pian mahmah in a, H tawh a na tawp leh tu pen a aw, aw tawng kici. Hihte pen aw tom kici, short vowel kici. Hihte leuleu te aw tom hi lo in, aw tom a sangah tawng zaw lai. Tawng zaw, aw tawng. Aw tawng kici. Tua pen hih single vowel hi. Tuna, dena i gen, i Z O O vai maw. I Z O O vai hong lut ta dih hi tu. I Z O O vai pen bang hi a hiam cih leh, i Zolai pen, i Zolai, Manglai ahi zong a amah vowel pen den in a bulpi na, den a teng hi na. A, E, I, O, U, A, W, O hi. Hih pen single vowel kici. Single vowel. Tuna, A, A, sorry. A, A, E, E, I, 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 O, O, U, U, A, A, W. Hih bel A W pen a aw a suaksak hi, W in aw nei lo mah a taktak in ci leh, consonant ahi ve, laimung ahi ve. A hiang Khupto pan bawlsak teh, A tawh na kawmsak teh, en A nei, A bek nei, O nei mawk i ciangah i kammal ah, O a kinak zat mahmah khat in. Tu O tawh kisai dia hian bawlsak hi na. A hiang hi in O nei lo ahi teh, hiah a double a kithuah takte pen long vowel kici ahi maw, long vowel. Ai kei le double vowel ci ni. Double vowel hi na. Hih single vowel te mi aw vive nei ve maw. Hih te mi aw vive nei. Double vowel te na re aw nei. A tawntung amau re aw nei. A omna peuhpeuh re aw nei. A omna tawh a aw kikhel lo. A omna mun tawh a aw kikhel lo. Hihte khempeuh vowel. A aw kikhel mawk leh vowel hi thei nawn lo. A tavuan a zo lo suak hi ve. Tua ahih manin hiah ei, ei, a kici lo in, ei, ei, a kici. Hih leh bel ei, a kici. Hih leh ei, ei, a, i, i, e, ai, ai, i, o, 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 u, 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 o, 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 a, w, a, a, w, o, u, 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 o, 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 ahi ve. Tua ahih manin a aw o ahih manin, re aw ahih manin. Tua ciang ci ni, a dang vowel tampi tak om lai hi na, tute bel ZO tawh kisai a, a kikum hi mai kei te tute huam sam nawn kei ni maw. Khai leh tu na, hih teng tawh na sem pak dih ni. Hi en dih ni. O bek zang hi. O, hi o bek bek kizang hi. Hi o leh, I maw, I. Hi I kiukiau, hi a bek kizang ci ni, hi H I hi. Hih pen sang a hong kisim, i simsak takteh bang ci. Vowel pen o bek bek ahi ve. O, a kibang o. Hi a kibang o pen hi a aw pen mi aw ahi ve. L tawh kithuah leh zong mi aw, N tawh kithuah leh zong mi aw mah. Tua ahih manin hi a bang hong dih. L O lo, N O no, P O po, Z O zo, L O lo, H I hi, ahi ve. Aw a kibang te ve maw. Tua ahih manin i tate Manglai a sim thei, Zopau a thei lo khat simsak le uh cin bang ci hi. L O lo ahih ciang, lo, no, po, zo, lo, hi, an ci de ve. Ci lawm lawm kei, lo, no, po, zo, lo, hi ci bang Zopau om kei, lo, no, po, zo, lo, hi ci bang ve, na nga zang om kei ve, lo, no, po, zo, lo, hi, hi lo maw ci de bang. Ai a taktak a en i a na man lo le. Tua leh lo no ahi thei ni bang ci ni. L O O lo. N O no, lo no. Po, P O O po. Z O zo, lo no, po zo, lo hi. Hi nangawn pen a taktak a hi ahi ve. Hi i cih nop leh accent i koih kul, a un i bawl kul ahi ve. A un bawlna pen tu dong i Zolai sungah om nai vet lo. A un kibawl vet lo. A un i deih leh hih long vowel zang kawikawi ahi ve. A un i deih leh hih mah zang. A em i deih leh hih mah zang. Gentehna Lai Siangtho sungah Hih om ahi ve. Hih bang kiat ahi ve. Hih pen ama i awsuah lian hi leh bang a deih hiam cih leh, T A A, A A min bang aw nei, re. T A A, a, T A A leh T tawh kawm leng T A A ta, M tawh kawm leng T A A tam ahi ve. Tam. Tam ahi ve. Ahi hang, aman a, a la a te na a aw bang a ci. Tam i khawng ciang a eu a bawl nuam ahih teh, a eu a bawlna dang nei thei loin double long vowel hi, double vowel zang hiam ahi ve. Tam tak sim ahi ve. Tam tak leh tam, a aw kibang napi, a mal kibang napi, a aw kibang na. Tam tak sim a ci ahi ve. A man taktakin ci leng pen bang ni hiam cih leh, ti tam, a eu pen double dih hi ve. Hih double koi a i lak a hiam cih leh, hih en pak leh i zat tawntung. In ahi ve. In. Ei tawh thuah leng an. Tua khit teh ei leh em, em, em hi leh, ei, em, em, am, Am le ti gawm le tam hong suak ahi maw. Tam. Hia David tak bel te hia man. Hia bel a man a mun man a na na za. Sing man ahi. Tua ahih manin ah a dang khat en lai le. A Zomi in Zomite ahi a ci nuam hi ve. A Zomi in Zomite ahi hi. Zo le Zo kibangsak hi ve. Tua le hia en le ang a Zo. A man en nuam le A R Z O Zo, M I mi, I N in, sawt a bawl vive a kibang di. Z O Zo, M I mi, T E te, H A, H I hi, H I hi ci ahi ve. A simple e ci. A Zomi in Zomite ahi hi. An ci de ve. Hi kei, simpha ci lai. A Zomi in Zomite ahi hi. Thei kei lua ci, ci ni tate bang, a tai di, ta ve sam na bangte. A Zomi in Zomite ahi hi, ci in, ci de ve. Lai ba hi hi ci de. A yang a mal kibang a kin en bel. Don kham vet lo in. Hi ahi hi, i pau hi le lai ciang a en pen, ngah lua i ciang a, a lai mat a man le, a man lo lam thei nawn lo le le ve. Tua mana hia bang a, Zo le Zo kong kibang khawm ve. Tua mana a Zomi in Zomite ahi hi ci na hia Zo, Zo. Oh, sorry. Zo hi re aw ai maw. Zo, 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 mi, re, mi, re, a Zomi in Zomite ahi cia. Z O O i zat lo ba pa mai ve. Tua mana Zomi i cih pen tua hi. Z O O ka zat pen tua hi. Kei phuah hi lo in hi Lawngvau a kizang hi. Tua tawh kisai ah gentehna khat en lai leng i do lai hi dan. Ya bang ci. L A I lai, L A lai lai, T U I tui, lai tui, T E te, I N in, lai tui te in, L A I lai, T U I tui, lai tui, A R, Z U A K zuak, lai tui te in, lai tui a zuak, H I hi, hi, ci di khong ei ve, amah a om a lian ah. Lai tui te in, lai tui a zuak hi, ci. A man in a leng bang, lai, L A I I lai, lai tui te in. Hi la, lai tui pen. Lai tui pen, ya, ya lom din a. Ya, a un, a bawl, a un bawl na, accent bawk piak a kul ei. Accent, ya, accent ci Mangte na. Tu pen hi accent pen ei Zolai kizang nai pen lo, yang Lusei lai a amau nak zat mahmah hi. Amau Lusei laite khong a tunga i ci banga, a i ci kawi kiukiau khong a zat bang om ahi ve. Tua mana hi accent i koih takte lai, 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 lai tui te in, lai tui a, a banga ya accent om di lai ve. A, zuak ah pen ya ei ni om di lai ve. Lawngvau a zuak hi. Tua dan hi, tu manin ah, ya Zomi ah pen O nih i koihna pen tua hang hi ci. Tua hi. Lungdam ei, Sia Kam Pu nang na a kitelna maw. Kitel mai. Gen thuah nopna. Kua pan nung nau ma le tun gen lai le cin tuate pawl pen a taktak in ah i vowel aw thei lo hi ve. Zomite i vowel aw peuhmah don vet lo in i ut bang kihih to hi. Hih pen a eu bawlna le a hun bawlna zang lel hi ve. Nina ka gen mah bang tamtak ci liang. Tamtak double A, double A vive zang a piang a aw kibangsak lo mawk hi ciang a. Tuzah dua in Kawlte pau le ka yuhsaih lo hi ve. A man mah sasa. Tuin a hiah phonetic sound i zat kul, tuin tuna ka Zolai hihna pen i zat ngei nai loh phonetic sound bawl. Hih phonetic sound hi pen maw. Tuin hih lai bang ahi hi a cih bang pen a taktak a ahi hi hong ci ding ahi ve. Tu laitak a i America gamah a tamzat pen Manglai sungah zong zangkhol koi kei lel in maw. America teng amah lai sungah zangkhol lo. Bang a kuan zang hiam cih leh Spanish ten zang ahi ve. Hih lai second language a kizang ahih ciangin maw. Zum lai bang tua mah pen Manglai a lang hong kia a lang ah. Amau lai. Spanish te ahi. Tua na en leu cin ah hih accent hih ci phonetic sound na na zang peuhmah hi ve. Z, Z, O pen a Zo. Zo. Hi leh Zo. Zo, hi leh Zo. Zo. Tun gentehna in, Mizote bang ci, Mizote bang in ah amah Mizo ka ni ci maw. Unaute hi Zomi i ni an ci ve, Zomi an ci ve. Tu bangte bel Zomi eite hi ci bang a dih hi mai ve. A yak hi pen Zomi hi lo. Zomi i ciang a, O nih i zat lo vai thei lo ai ve. Zomi na hi a leh O nih zat in la, Zomi na hi leh Z O khat zat in. O khat i la i zat lai tan min an sem zat te Zomi an ci ve. Ai a, ei Zomi hi lo, Zomi. Zopa ma Zomi mawk i ciang a. Lai i ci pen i pau kepna, i pau ceptehna, i awsuah bang a. I awsuah bang a i at theih ni. Tua in tu laitak bang kei ka patauh penpen. I tate Mangkangte lakah, sangkah, i Zopau thei nawn lo. I na a lah zang nuam lo. Zopau a ma a sang a lah Mangpau vive. Tua leh cik ciang hong bang ci ding. I lai, i Zolai, i Zopau thei nawn vet lo ding, i Zopau i hilhna ding bang ci hi lo ding. I Zopau bang, awsuah bang lian a in phonetic sound hihte zang a, i na at. Tute simsak ding, tu pan a amau. I aw, Zo aw man taka, hong pau thei kik pan ding ve. Tua i zat bangin i zat a, i khel lop kei leh. Zomite bangin, Zomi hi a ngei na ci ci uh a na tate. Zomi hi uh ngei, Zomi ka hi ve bua, a ci mang ding ve. Pau tuam khat hong piang ding. Tua hi mana tu di lau thawng kai ciang a ken pen hi pen. Veina lianpi tawh ka na bawl ahi ve. Ka na zet, ka na kan ahi ve. I N in, in cin te I N N ci bang maw. N N ci mah bang a pen tua mun a pen O O hong suak maw. O O a suak. Maw. In, I N N in hi e vai ve. Gentehna tuna i khel mahmah khat pen bang om lai hiam cih leh hih, hiah Zomi i cihna khial peuhmah khin hang in maw. I puan uh. Kei a, a Zomi cihna pen ah, a special in ah, O bek mah zang hong ni e cih leh bel tu hi. Ai a, a Zolai man lian a, a awsuah bang a, i at nop leh bel. Zomi hi a, Zomi hi lo i manin ah, O nih i zat a kul ding ei ve. Bang mai zong zang dan ni e, ei, exception in bawl ni, translate khat in bawl ni, an zet O mah zang lel ni, ei a, Zo ci ni, i cih leh bel tu i kithuhna, kipsakna i lak kul len cin maw. Grammar mana ci ni cih leh bel. Zo hong suak ding ve. A tawpna, a Z O pen, Zo ahi hangin ah hi pen, Zo a kizang hi ci a ha i ngai ta ve maw hi ten. I ci, a hilh sawm ding le maw. Ai, tuang i ve ni. I la dang tu na ya, ai, ai khong zong kizang ai ve. Ei, ei khong zong zang i ve double. Ai, ai, a Zo, O, O i ci te he se le ve ve. I pen a, i pen a. Mun a li ciang a ut lo. I la ci ut mi lo mi. Kei i la hi a, Zolai vai a kei ni to pen. A min khang ma ma kei ve. Tuna Mangte bel zu ci mai ve. A hiang hi zu lo zong pen. Hong paina. Pen le Zumi ci sak mama, Zumi. Zumi an ci thak mawk pian e. Tua pen Mangte aw e, amau. Mangte zu a ci, ai tute Mangte a maw, ama pronunciation ci hi a aw suah zong Mangte a pen i zuih sawm ngeingei a le man het lo. Ken amau Mangten bang nei, Mangten a aw laimal kibang lo, aw suah kibang nei ei ve. Tute laimal kibang, aw suah kibang lo nei lailai ei ve. Tua ahih manin a Mangte a pen pronunciation tawh kisai man pol lo vai ve, amau lai hi lo vai te. Hih zu bang pen koi hong pen ci le hih pan e, zoology, zoology ei ve. Zoology pen a toma ciang ahi ei ve. Ganhing khawina. Hih la zo ci hi. Ahi lai ciang a toma hi zo ci pong hi na. In hih England te bang pen amah, England te bang amau i gam, amau taih sungah a tuam minam tuamtuam om ci leng maw. England pau bek mah, amau Mangpau pen England te bek mah zang hi na. Amau gam sung mah a, amau continent sung a mite mah man zong amau lai pen man vet kei cia deih vet lo hi lai hi. Hi tua dan a nong gen. Na cih dan in a, tua dan in a, a hoih lam in a, i zuak kawikawi thei ding maw, nong tel ding. Tua hi na hi zo hi a dang teng bel deih in a hiang a hi o o ciang a bang tawh kibang sa i diam deih lo se. Zu ci se maw. Zu ci se na. Ye, amah a hoih dan. Tua bang a zu ci ni i ci leh. Gentehna in, TH T bang pen Mangten that ci ve maw. That ci na, N bang ci, that ci. Tua ciang a tua a ci bang a, hi bang a zu ci ni i ci le N ci zong Mangte a mah, mah that i va ci ku de maw. Mangte a ci ni i ci le. Kawikawi mate. Ong hi ngai, kawikawi mai. Ci dan hi. Ina, tuni lai-ah, ahi, hi, i cih bang pen. Hi gel a kibang lian ahi ve. Ahi a, a vowel I tuak hi napi, en i cihte bang ci. A aw khen tuan lo ngiau hi ve. A aw diang, a aw a kilamdanna tel lo hi ve. Ahi, hi, ci. Hi ahi napi bang koi a, hi tawh kilamdanna om. Kilamdang het lo, kibang sitset napi. Ahi, hi, ci le. Ahi, hi, ci ni pen. I pau ah, ahi, hi, bek om ahih ciang a, lot ngahsa a sim i ciang a, hi a, ahi, hi, ci hi e. Ye, ye. Ye. Hi bang ahi le pen, accent bulh hi. Tun, ahi, hi le tua hi a Zomi a, O double di bai zong. Hi dan a, a o ding ding dan a na na hi a, i Zomite tungah mate. A hoih lam a. Zat theihna ahi zong maw. Hian a nong bawl. Lungdam peuhmah. Mailam ciang zong a hoih dan thei a. Hong le zong, liang ciang zong mate. Ama hong kizang to ding hi. Khan khawm to ni ngei. Lungdam peuhmah.